Hostel ni super rok swlaimano twi kha dulaijak rwng swrwngnairok patimung patikha Mandai Mandi Girls English Medium rwngnokni hostel o. Achomsa super Ruthi Debbarmano sewi rohorjakmano twi chajakya wngwi TTAADC ni rwng bedekni EM Chittaranjan Debbarma malaina phaimani swrang salo. Phiyaba puila bwkhago malai manya wngwi tongmani paithago EM borom gwnang Chittaranjan Debbarma malaikha tei joto borokni jwngjal no twi kok salaikha. Borokni jwngjal no twi EM Chittaranjan Debbarma bo sakha, patimungno twi nainai tei English medium background ni super no torinai eba naikolno tornai hwnwi kok rikha. Phwrwngkha, chwng kisa phano mankha na bwla tabuk, hwnkha khe bo sao tang English full maya, tang English full maya phu. Bini time bo full active, bo aswk wngkha 24 ghonta bo phwrwngnani bini time bo kwrwi mo bini. Wngkha bo kwrwi, bini samung boya bo chwngno English kok phwrwngnani. Hai phano se bo chwngno help khai tongo. Bini time no bo waste khaina se, hai phano bo chwngno phwrwng tongo. Kaisa Kokborok bujinai no sadi da, borokno swngmani pore, obo se kaisa borokni sen le. Hwnkhe bo o ta o chair o thangna tongno. Khoroksa superintendent, superintendent bo khoroksa phwrwngnai no. Hwnkhe bono superintendent ni responsibility rwjak kha. O rwjaknai borok no transfer khlaijak kha. Hwnkhe khlaijak kha hwnkhe wngwi mano service life o oroni oro transfer thangnai, oroni oro thangnai. Khoroksa borok no hostel super wng tongnai amo kok ya. Hwnkhe borok phai tabuk sao je bo hwnkhe English medium background ni. Hwnkhe je tabuk phainai Kaveri hwnkhe English medium ni background ni ya. Hwnkhe chwng uansugo thik ase, je English medium background kaham nainai, kaham tongnai, khoroksa to transfer wngnai no nangnai. Kaham khoroksa chwng nai rwnai. Abo motamuti ani uansukmani. Khoroksa teacher tei khe jago thangnai, tini oro thangnai, transfer wngnai, khana oro transfer wngnai. Service transferability tongmani bai ma thangnai. Hwnkhe aro jehetu borok je tabuk phainai no Bangla medium ni background ni, borok jehetu English medium background ni hisabo, chwng khoroksa English medium ni background ni teacher kaham naiwi, bwrwi teacher kaham naiwi chwng aro posting rinani chaitio. Hambai.